My country people, area don cast o. Make una come see Joel Sekani, another level don still come out to my country people. Wahala, dem say be like jingle bell, my country people. Since yesterday, my people, social media dey hot o. When the online in-laws take call Joel come and say, "Joel, where you dey carry this your biggie biggie dey go, my country people?" Na him Joel run come out o. Make una see Joel on top of chair, my country people. This one na wahala. No be small matter o. Na him the online in-laws come call Joel say, "Joel, you don carry slimming tea come and say you dey sell slimming tea, say you dey advertise am. Now now, dem no dey see am say e dey show for your body. E no even dey show say you dey reduce at all." My country people, e no reach anywhere. Na so Joel jump come out o, say make dem no look am like that. Say the slim thing wey be say e dey take, say dey work for im body, my country people. Na una see say Joel come out, begin to dey jump jump up and down, begin to dey carry carry belle up and down, my country people. Una see belle wey Joel take tell us say he never born pikin, my country people. I will leave una, my country people, make una hear wetin Joel dey talk o. Make una listen to wetin Joel dey talk. Where Joel dey tell us say he never reach 30 years. In fact, he never even reach 27 years. Say he be small pikin, my country people. After Joel sister don come out, come tell us say Joel go soon enter 40, my country people. Na him Joel run come out o, come dey tell us say he never even cross 30, say he still dey 20 something, my country people. No be small matter o. The slimming thing wey be say Joel say e dey sell, e dey advertise. Dem never see am say Joel carry am come out one day, say he wan drink am or make e come tell the online in-laws how e take dey take this slimming thing, my country people. Na him Joel just wake up, e just come out, come dey tell us say e own na follow come. Say e no dey mind wetin people dey talk o, say make dem leave im body for am. Na him dem begin to dey ask Joel say, if you say your body, say you like am, wetin make you come dey go dey find slimming tea dey go everywhere, my country people? Wahala, dem say no dey finish o. Wahala be like jingle bell. Joel, make you take am easy. You must not do wetin the rest people dey do. You must not imitate Mary, my country people. You dey tell us say your own na follow come, whereas you dey use filter. All the video wey be say you dey do, you dey do am with filter. Make you come out with your real face. According to the way the online in-laws take tell you say make you come out with your real face, make you start to dey use filter, take dey wash wash your skin, dey wash wash yourself before you come out, come dey tell us say your own na follow come. My country people, make I not too talk too much o. Make I leave una, make una watch Joel, make una see the way Joel for take dey tell us say how old she is o, how she take dey drink her slimming tea, how e take dey sell am, my country people. Make una no forget to leave una comment. Make una tell us wetin una When I say area, una go say wetin? Hey, area! Like, my just dey sweet me. Ogbonge awoof don come una table. Wetin I talk? Ogbonge awoof. You know say anytime wey I land, I dey drop something wey make sense. You know say me myself, I no dey dull. Okay now, so Munachi 100% native slimming tea, she's having a discount, 20%. Hey! 20%! Ha! It's too much. Munachi, reduce it. Ah, no, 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 no. 20% discount. And you people are sleeping. You people don't want to have this banging body. Eh? Eh? You people know me before now. Una know say I gbegede, I fat, I chubby. Some people say she no dey show her belle. See person dey do slimming thing. See, I no dey push belle inside. Make I show, if I push belle, see my belle. Why are you pushing your stomach for what? This is my real stomach. This is me. This is my belly. This is my belly. This is my... Within the thick of it, I know a lot of you are jealous of my stature. People are expecting me to be, but na lie. I go shock una. This is me with my banging body. Yes, wetin cause am? Munachi. Munachi. Now, guys, this 20% discount, people are asking, ah, this 20%, I don't understand. Yes, it was 10,000 naira before, but now it's 8,500 naira. Baby, na me talk am. Na only me dey run am. Only me. AKA Kekesi Werete Butete. Igurube one. I no dey carry last. Patapata, e go be draw. But for my side, e no be wetin, e no be draw. Guys, order as many as you want. Hey, Ebere, sorry, memwem. Ebere, sorry, memwem. Hey, this does not only flatten your tummy, it redirects your system. Eh, it redirects your system. Look at it, redirect. Look at the process. Look at everything. It reduces flat belly. It reduces the fat. It drain it. It suck it out. It's oh, now they done now. Eh? Shey until I, oh God, should I speak English for you? Okay. Hi guys, for those of you that don't understand Pidgin, because I've been speaking Pidgin all through, and I know that a lot of you do not understand Pidgin. Now, this is 100% slimming tea from Munachi. Yes, I was this chubby, this fat, and all of a sudden, I got this product, and it works like magic. A lot of you want to reduce. A lot of you, your menstrual cycle is dull, and you don't know what to do with it. You don't know what to do about it. A lot of you are in depression because of a fact. Now, this is a solution for you. Order as many as you want. Order one, order two, order three. Some people don't understand when I said 20% discount. 20% discount means 8,500 naira. On a normal day, you're supposed to get it for 10,000 naira, but no. We're making it easy for you all. The moment the discount is off, we'll deliver to you, or I will deliver worldwide. When I mean worldwide, I mean it. I mean it. Whether you stay in Canada, whether you stay in Turkey, whether you stay in Germany, anywhere, whether you stay, even United States of America, anywhere at all, we got you covered. Don't dull yourself. Some people say, "I stay in Texas." We deliver everywhere, even in Texas. A lot of you say, "I stay in Burkina Faso." I just want to say, "Can you send to Cameroon?" We deliver worldwide. We deliver worldwide. I cannot be having this banging body alone. I cannot be having this banging body alone. I need you all to experience this too, to know how sure I am saying. I'm like, I don't make mistake in my things. I verify before coming out to say something. Una don hear me? I no dey carry last o, patapata na draw. Make una no dey sleep on top this thing o. Na only me be the one drama queen. No talk say I no tell you. If discount finish, if e finish, no ask me, "Madam, please, I came late. Can you get me for 8,500 naira?" I no go gree. Now when the discount dey go on, come now, come. No talk say I no tell you. No talk say I no tell you. Okay now. Oh, so sorry. So don't say I did not tell you. Okay? Order now as soon as possible. I had to look this good because I want you all to know that if you are fat, sometimes fat dey make you dey look old. But once you're reducing, you look so sexy. Some people at 25 years, they look like someone that is 30. Me, I never reach 30. I never even reach 29. I never even reach 28. I never even reach 27. Huh? I understand that pregnancy make you look, you know, but now you don't just leave yourself.